Votre première journée d'engagement. Ici, vous allez apprendre à jouer du revolver. Vous serez sobres comme des chameaux. Pas de soulards ni de pétochards dans mon armée. Et pour les plus jeunes, il y a des formations par alternance. Quant aux femmes, ah ben les femmes, oui, bien sûr. Eh bien, il y a des caroles à récurer, des pommes de terre à peler, vous ne serez pas en reste. Et le soir, dans ma tente, quelques chansons, quelques massages. Oui, enfin, bref, oui. Et ce que je voulais dire, le plus important dans mon armée, ne jamais être en retard quand on nous appelle. Et sachez bien sûr que le colonel a toujours raison. Rigolez pas, vous là-bas. Le désert, c'est infesté d'hors-la-loi et d'Indiens. Et ces races de serpents n'ont aucune valeur morale. C'est pourquoi nous devons les exterminer. Ils sont nombreux, les Indiens. Plusieurs tribus. Tout au nord, les Séminoles, les Guapas. Des collectionneurs de scalps, oui. Puis vers le sud de la vallée, les Modocs, les Navajos. Des tueurs, des égorgeurs. Et je ne vous parlerai pas des Chiricahua, gros mangeurs de bisons. Je crois même que certains sont des cannibales. Ils finiraient peut-être dans une marmite. On verra ça. Ils n'ont aucune dignité. Ils terrorisent nos enfants. Ils kidnappent et violent nos femmes et les enferment dans leur tribu. C'est pour cela que nous devons être sans pitié. Les exterminer tous. Alors grâce à vous, grâce à nous, messieurs et mesdames, les plus jeunes, nous pouvons devenir la grande nation des États-Unis d'Amérique. Alors soyez informés, car c'est ici que tout va commencer bientôt, dans le Far West. Caroline, j'ai soif. Silence, bande de mormons! Silence! Seigneur! Seigneur, j'ai pas toujours été malpropre avec toi. Je t'ai fait des tas d'enfants, dont certains avec ma femme Caroline. Que ben honnête sous ce rapport-là. Deux vivent encore sous mon toit. Ma fille Pamela, qui présente pas mal d'avantages corporels. Et Tom, un sacré voyou, mais qui t'honore aussi à sa façon. Tripote pas toujours ton revolver quand je fais la prière. Bon, ça va. J'ai repoussé bien des assauts et succombé à bien des tentations. Mais j'ai toujours défendu la veuve et l'orphelin. J'ai blanchi à la sueur de mon front. Et tué pas mal d'Indiens vu que ce sont des païens. Pamela, n'étale pas toujours tes seins sur la table quand je fais la prière. Personne t'empêche de regarder ailleurs. Au moins, personnellement, ça me dérange pas. Silence! Ma maison est toujours ouverte quand elle n'est pas fermée. En preuve notre ami William le Toubib, William Butler. Toujours rond comme une barrique qui vient régulièrement s'empiffrer ici. Youpi, youpi! Attends, j'ai pas fini. Puisque j'ai toujours vécu jusqu'au jour d'aujourd'hui, il n'y a pas de raison que ça continue pas et les autres avec. Alors Seigneur, jette sur nous un œil miséricordieux.
donne-nous ta bénédiction. Fais-nous plumer nos ennemis et triompher de nos amis. Protège les simples d'esprit et fais aussi tomber un peu de pluie. Alors si t'agis recta comme ça, moi, John Emery Rockefeller, colon dans le Kentucky, je penserai pas trop de mal de toi. Allez, amen. Amen. Basta, c'est fini. Amen. Ah. La panse pleine, les pieds au sec, les pieds au sec et la gorge mouillée. Qu'est-ce qu'on est bien sur cette terre, jusqu'à preuve du contraire. Jusqu'à preuve du contraire. Encore un arc-en-ciel qui se prépare. Oh, quelle poésie, docteur Butler. Oh, Madame Rockefeller, vous êtes une grande dame. Vous savez apprécier le plein champ, hein. Ferme-la, ivrogne. Tu ferais mieux de manger. Quand cette ratatouille refroidit, ça dégénère en colle de pâte. Johnny. Johnny. Toujours qui râle. Toi, je te demande pas si ton cheval, il fait des P en technicolore. Ouh, l'atmosphère est toujours très gaie ici. Pamela, tiens-toi droite, mange et tais-toi. P, tété, manger, tété. C'est curieux. Il me manque une rime à pied sec. J'ai dû oublier un couplet quelque part. Si vous en êtes sûr, vous le retrouverez. Ça y est, il n'y a qu'une seule rime à pied sec, c'est Melchisedec. Pourquoi pas? Mais je sais pas comment l'incorporer pied au sec. Docteur Butler, prenez un peu de solide. Oh, vous savez, moi les solides. Hein. Alors, les enfants, quoi de neuf? Tom a essayé de me violer ce matin. Moi, je encore, mais ça devient une manie. Mais c'est de son âge. Et toi, ne crie pas comme ça, John. Toi, tu prends toujours sa défense. C'est pas vrai, c'est elle qui m'a provoqué pendant que je me rinçais à l'écurie. Elle est arrivée en roulant des seins, du bassin. Menteur! Menteur! Je ne roulais rien du tout. Pas de ma faute si je suis belle, maman. Sarah petite, tu pourrais plutôt remercier ton papa. Même qu'il brandissait son revolver. À la casserole qu'il criait avec son revolver. À la casserole! Menteuse, je n'ai jamais parlé de casserole. Oh, ce sont des mots. S'il tenait son revolver, eh ben, il pouvait pas être très entreprenant, manu militari. Avec ou sans pétard, c'est pas des manières. Puisque je te dis que... Tais-toi, espèce de manche! Toujours à traîner là où il faut pas, les mains dans les poches ou dans des endroits convenables. T'es comme bon à rien, T'es tout le temps contre moi. toujours à perturber, toujours à chercher des histoires, comme s'il n'y en avait pas assez dans le Kentucky. Tu finiras pendu au bout d'une corde, voilà comment tu finiras. Ah, t'es comme propre à rien. John, on ne parle pas comme ça à son fils. Ouais, Madame Rockefeller, elle a raison. Ouais. On parle pas comme ça, tu vas lui filer des complètes jusqu'au la reste de sa vie. T'aurais mieux fait de pas commencer. Mais c'est peut-être moi qui demandais à naître. Éternel conflit des générations. La nuit où je t'ai fait, si tu veux tout savoir, la nuit où je t'ai fait, c'était la nuit de la grande éclipse. Qu'est-ce que tu vas chercher là, John? Tais-toi, Caroline. Une nuit interminable. La lune qui avait pris le deuil. On n'y voyait pas un jet de salive. Le noir, le cirage complet. Alors on se tâtait pour pas douter de son existence. Plutôt marrant. Et comme ta mère était près de moi, à force de la tâter... Johnny. Eh, Johnny, t'es sûr que tu t'es pas trompé? C'était peut-être deux autres... Taisez-vous, c'est à Tom que je m'adresse. Cette nuit-là, malgré les circonstances atténuantes, j'aurais mieux fait de me jeter dans le fleuve avec une meule autour du cou en guise de foulard. T'es comme bon à rien! Mais John, on ne parle pas comme ça à son fils. Laisse-moi, j'ai l'habitude. Allez, mais t'en fais pas, maman. Moi, de toute façon,
plutôt que de moisir ici comme un pouilleux. Un jour, j'aurai un rentier à moi, avec 10 milliers de têtes de bétail. Je gagnerai tellement d'argent que je ferai plus rien. Et j'achèterai des mines de jeux, des plantations d'ananas. Et j'aurai une grande maison, dans le sud, remplie de pin-up de toutes les couleurs. Ouais. Mais en attendant, puisque c'est comme ça, je me barre. Bisous, maman. Tu vas rester là! Mais pourquoi que je resterai là? Parce que t'es mon fils et que je t'ordonne de rester là! Ton fils, faudrait être sûr, hein. Bah quoi, moi je viens de vous croire, hein. Mais Eclipse ou pas Eclipse, qu'est-ce qui me le prouve que c'est mon père? Vous ne pourrez jamais me le prouver. Fous le camp, tu m'entends? Fous le camp! Je peux plus te supporter! Va te faire skyper si c'est toi que tu cherches! Va voir chez les Mohicans s'ils t'ont périllé des fois! Fous le camp, ma poche! Graine de poche! Ça va, arrête tes diligences. Oh, tu ne te sens pas bien, Johnny? J'arrive pas à croire que c'est mon fils. Oh, mais t'avais bien besoin de te flanquer dehors alors qu'il ne demandait qu'à sortir. Oh, tu m'entends, Johnny? Docteur Butler! Hein? Ah! Les biocètes, comme le grand Melchisedec! Melchisedec? Enfin... Bon, eh bien, moi, je rentre dans ma chambre. Abandonner ton père en pleine attaque? Et puis d'abord tout ça, c'est de ta faute. Naturellement, c'est toujours de ma faute avec toi. Le jour où je te mettrai ton petit-fils dans les bras, et que Tom, il deviendra ton gendre, et moi ta bru, et que papa, il sera le grand-père paternel et maternel réunis, et toi, ma belle-mère, tu pourras aller te vanter chez la voisine, hein. Mais tu deviens folle, ma petite, tu deviens complètement folle. Ah! Mais t'as vu que c'est le cœur. Grand Butler, faites quelque chose. Et de l'eau de vie. Il faut noyer son cœur dans l'eau de vie, et ça dilate la coronaire. Tiens, vois ça, papa. Oh, merci, Pamela. Ah, si j'avais 20 ans comme il y a 50 ans, je te lui flanquerais une de se dérouiller. Si t'avais 20 ans, mon pauvre Johnny, et à supposer ton rejeton, Ferme ton ministère, ivrogne. Et surtout qu'on ne parle plus de tombe. Qu'on ne m'en parle plus. Oh là, calme-toi, Johnny. Toi aussi, tu as été jeune, faut te ménager. Non, jamais. J'ai jamais été jeune. Tout de suite, l'aîné, 13 enfants. Un mauvais chiffre. Ça y est, les litanies qui recommencent. Mon père Rockefeller, à moitié paralysé par l'alcool et par les femmes. Un bon à rien, va-nu-pied, couvert de loques, qui s'en allait, répétant dans son coin comme un perroquet. Moi, Bitram Rockefeller. Oui, Bitram qui s'appelait de son prénom. Bitram Rockefeller. Un jour, je deviendrai riche. Riche en crevé. Toi aussi, tu répètes ça tout le temps. Moi, Rockefeller. John Henry Rockefeller. Ouais, mais moi, je travaille. Oui. Eh bien, Quand je suis arrivé ici, si tu permets, Caroline, il y avait que du vent, il n'y avait pas de terre. Que du vent. Eh bien, moi, j'en connais. Qui ne travaille pas, qui roule carrosse et qui... Et qui? Oh, rien. Ah, si, continue. Tu veux peut-être parler de ces gangsters qui réduisent leurs semblables en esclavage et qui édifient les futures structures du capitalisme en se prévalant des droits sacrés des individus, impunément bafoués au nom de la religion et de l'économie politique, alliés au patriarcat de base. Bon, dis donc, Johnny, tu m'as pas dit que tu suivais les cours du soir? Suffit, pipe de mes deux. À Rockefeller du Saint-Esprit. Ah, et l'autre. Qu'est-ce que t'as soupiré, toi, Pamela, comme un soufflet de forge? T'es pas bien ici, les fois? Si tu crois que c'est marrant. Ah, c'est peut-être pas marrant, je dis pas. Mais c'est honorable. Honorable. Un coin perdu. Un désert. Un trou que le diaboudin ne voudrait même pas pour enterrer sa grand-mère. Malheureuse, ne dis jamais du mal du diable et de sa famille dans des termes inconsidérés. L'eau à 600 mètres. On en revient avec des épines dans la plante qui vous réveillent la nuit. Des rapides où on ne peut même pas aller se baigner. Des précipices avec des têtes de mort qui bouillonnent. Une forêt où je ne peux même pas aller me promener toute seule, parler aux oiseaux-chats. Ça, je t'ai interdit de parler aux oiseaux-chats. Je te l'ai interdit et je te l'interdirai jusqu'à ta majorité. Mais oui, souviens-toi, Pamela, la fois où tu es partie de la maison avec ta robe neuve, ta
bien ta combinaison neuve et tes souliers neufs, et que tu nous es revenu à peine couvert d'une feuille de sassafras, des marques sur tout le corps. Oh. Et dire que j'étais même pas là. Mais c'est la vie, sans moi. C'est la vie. La vie, je t'en foutrais de la vie. Ah, la vie, fillette. Et pourquoi que de temps en temps, j'irai pas à Pancho City? Pancho City? Oui, comme Sarah, comme Dorothy, comme Mildred. À Pancho City. Oui, manger des glaces à la vanille, avec les copines ou aux framboises, danser avec le pasteur. Avec le pasteur. Ah, Pancho City? Tu veux que je te dise ce que c'est pour moi, ton Pancho City? Tu veux que je te le dise? C'est un bordel! Oh, Johnny! Oui, un bordel! Ça s'appelle pas autrement. Quand il y a 12 maisons ensemble, c'est un bordel, c'est pas autre chose. Et moi, je veux pas que ma fille entre au bordel. Enfin, pas tout de suite. Une jeune fille convenable, effectivement. Eh bien, moi, voulez-vous que je vous dise? Vous n'êtes qu'une bande de demeurés abrutis par des préjugés stupides. Vous allez contre l'évolution de l'espèce, l'émancipation de la femme, le droit à disposer de soi-même, la résurrection des corps. Vous voulez toujours qu'on profite de la vie une fois qu'elle est passée. Non mais Pamela, tu vas te calmer, tu vas trop loin. Non. Moi, je trouve ça tout à fait parapsychologique. Et pourquoi je me calmerai? J'ai ma jeunesse pour moi. Et un jour, cette jeunesse, elle vous enterrera tous. Elle envahira le monde. Et vous aurez honte de ne jamais avoir connu la vôtre, de toujours avoir vécu en vous économisant, comme de vieux bouts de chandelle. Elle a un sacré tempérament, la fillette. Dans 100 ans, on rigolera de vous. Peut-être même avant. Moi, je suis née trop tôt. Je sens bien que je suis née trop tôt. Mes idées, elles galopent. Elles sont en avance sur mon temps. Je serai seulement comprise après ma mort. C'est affreux. C'est affreux. Quand c'est pas l'un, c'est l'autre. Donne-moi encore à boire, Caroline. Ne m'oubliez pas, hein. Hein. T'es assez imbibé comme ça, ventriloque. Maintenant, ils ne respectent rien. Ni Dieu, ni diable. Ils savent tout, ils jugent de tout. À croire qu'ils n'ont jamais habité notre ventre, qu'ils n'ont jamais été tendus au sein. Et le mal pour les déloger là, oh, vous, au moins, docteur Butler, vous n'avez pas ce souci-là. Oh. Ne parlez pas de moi, vous me fendez le cœur. Non, je pense à ce que j'étais, ce que je suis aujourd'hui. Oh, rien ne vous empêche de remonter la pente, docteur Butler. Il y a belle lurette qui a plus de fond. Je me balade tout au fond. Hein. Vous savez, Madame Rockefeller, ben, je vais vous dire une chose. Eh bien, le fond, eh bien, il n'a pas de fond. Si au moins vous ne buviez pas. Mais si je ne buvais pas, je mourrais sous le flot de mes larmes. Toutes les larmes de mon corps. Car je pense que j'avais pignon sur rue, considération, argent, écurie. Toute la clientèle de Parkington, la plus élégante, la plus chic. Devant moi, tous les hommes, eh bien, ils baissaient leur chapeau. Et les femmes, tout ce qu'elles avaient sur elles. Docteur Butler. J'ai dû me contenter de m'occuper des orgelets, des rhumes des foins, des retours d'âge. Il n'y avait qu'à attendre. Eh ben non, il a fallu que je m'occupe de cette maladie. Oh, nous savons ce que vous avez tenté de faire pour le bien de l'humanité, les jours et les nuits sans sommeil que vous avez passés courbés sur vos travaux obscurs, dans l'espoir de réduire à néant le terrible fléau. L'homme n'est pas infaillible, docteur Butler, si vous avez échoué. Toute la contrée décimée à cause de mon médicament. Basta, mes pigeons, basta. Vous me donnez la nausée. Plus de 300 fois que j'entends le même disque. Je pourrais réciter la suite sans me tromper d'un iota. La foule, enfin ce qu'il en restait. La police, la fuite en Égypte. La conscience imbibée comme une éponge. Ah tiens,
Toubib malheureux et polyvalent, pour noyer ton chagrin. Allez, viens. Oh, que t'es lourd. Allez, tiens-toi droit, mon vieux. Oh. À la tienne, Étienne. Merci, Johnny. Vous êtes un grand homme, vous. Ah, ça va, ça va. Ce calme ne présage rien de bon. Bon, qu'est-ce que tu racontes, John? Nous sommes en paix, voilà En tout. paix! Ah, la paix me fatigue. Quand on est en paix, faut toujours craindre le pire. Et Madame Rockefeller, sans vouloir vous manquer de respect, vous lisez toujours l'avenir dans votre boule de cristal. Oh, comment savez-vous, Dr. Butler? C'est moi qui ai vendu le poteau rose, Caroline. Tu n'aurais pas dû, John. Vraiment non. T'as rien à craindre, le Toubib c'est comme si c'était mon ombre. Depuis un mois, elle passe tout son temps à ça. Et vas-y que je questionne la boule, et vas-y que je me concentre, et que je prends des yeux de caïman, et que je te déboîte des sornettes avec une voix de poisson à croire que c'est tout la sienne. Quand je suis dans les transes. Et entre nous, hein, Toubib, je tiens pas à avoir des ennuis avec le pasteur. Pasteur de Médeux, hein? Ouais, peut-être bien, mais comme procédé, faut dire que quand même, ça tire plutôt sur le païen. Enfin, tu sais, pour apporter un peu d'eau au moulin de Pamela et sans vouloir me moquer de Caroline, faut dire qu'ici, à part les engueulades, on rigole pas souvent. De toute façon, pour toi, c'est un sujet de plaisanterie. Tu voudrais pas que je prenne ta boule pour le Saint-Sacrement? Quand même, la fois où j'ai vu distinctement ce pauvre Meyerbeer roué de coups, assommé, attaché à son chariot, auquel ils ont mis le feu et qu'ils ont poussé tout flambant dans le précipice, hein? Et t'as appris la nouvelle 15 jours plus tard. Pure coïncidence, ça arrive à d'autres. En plus, c'était un salaud, un levantin. Oh, vous mettez-le à la bouche. Et Madame Rockefeller, vous ne nous gratifieriez pas d'une petite séance? Non. Petite. Non. Mais si, Caroline, allez, comme ça on saura le temps qu'il fera demain. Non. Allez, fais pas ta mijaurée, t'en meurs d'envie. Outre qu'on doit toujours honorer les désirs de ses invités. Bon, je veux bien. Mais tu garderas tes réflexions pour toi. Tu ne lanceras pas des obscénités comme la fois dernière. Jurer une porte de prison. On va s'en payer une bonne pente. Gratis par-dessus le marché. Allez, aide-moi à installer les tabourets. J'espère que tu l'as frotté au papier de verre. Tu recommences. Ah, c'est vrai, j'avais juré. Attends, je vais tirer les rideaux au cas qu'il y aurait un anachorète qui se bagnoterait dans le secteur. Oh, quel bel instrument. Alors, tu vois quelque chose? Vous voyez les sujets? Te penche pas comme ça, Toubib, elle va voir ton reflet, croire que c'est le diable. Chut. Ah, faut qu'elle se concentre. On pourrait faire une partie de piquet en attendant. Oh, c'est impressionnant. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? La forêt. Je vois la forêt. Des arbres, plus encore des arbres. Une foule d'arbres, des quantités d'arbres. Si c'est la forêt. Chut. Des pins, des hêtres, des érables, des sassafras. Un castor, 2 castors, 3 castors. 4 castors, 5 castors, 6 castors. Et tais-toi, Johnny. Ah! Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Un homme qui tombe d'une branche. Il est rouge, tout rouge, avec des yeux verts, un bec d'aigle et un diadème de plumes sur le chef. Ah! Œil de lynx! Oui, Chris. œil de lynx. Je croyais que ce scélérat était mort.
Ferme-la, Toubib. Des centaines d'autres hommes surgissent de la forêt, silencieusement, en tenant leurs chevaux par la bride, armés de tomahawks, de flèches empoisonnées trempées dans de l'acide prussique. Prussique? Christi! Des rouges partout, des rouges et aussi des blancs. 608 rouges et 4 blancs. Ah! La bande à Calder! Oui, la bande à Calder. Christi de Christi. Mais je croyais qu'ils étaient tous les 4 en temps la Fort Lamourie. Mais ferme-la, je te dis. Tu fais trembler la boule en remuant comme un putois. Alors? Tiki-pout, oh là là là, tiki-pout. Mais qu'est-ce qu'elle dit? C'est du Huron, je reconnais le Huron. Et alors, qu'est-ce qu'elle dit? Mais je connais pas le Huron. Oh, c'est bien. Caroline, tu m'entends? Oh! Oh, Johnny. Ah, c'est toi. Tu m'as coupé. Tu vois, tu l'as coupé. Ah, moi, je vous le dis. M'est avis qui se prépare ici une drôle de corrida. Œil de lynx et la bande à Calder. Le cerveau rouge et la main blanche. Autant dire que le Kentucky va se transformer en Arizona. Oh, si ça vous dérange pas, je vais aller regagner mes penates. Reste là, Toubib. Puisque tu sais couper une jambe, tu sais peut-être aussi tenir un flingot. Quoi? Non, je ne vois rien. Le brouillard la nuit sur le manchon. Mais puisque c'est ainsi, Reste là, que je te dis. T'es bon conducteur d'ectoplasme. Alors, Caroline, encore une chose. Ah. Un cœur. Un cœur. Un cœur qui vole vers une flèche. L'impression qu'elle s'est trompée de bouton. Ah! Oh. Un Indien, couvert de plumes, sur un cheval au galop, triple galop. Plus vite, il va encore plus vite. Il fonce vers notre maison. Et voé, la terre résonne sous les sabots puissants du fougueux quadrupède. Sa crinière flotte comme un drapeau. L'humidifie rythme les flancs de sa monture. Plus vite, il va encore plus vite. À l'un éclair, il file. Il balaye l'espace. Et hop, une haie. Et hop, un enclos. Il bouscule la cascade. Il vole, Salut, visage pâle. Rengaine ton chouchou, Toubib. Œil de perdrix ami, triple ami. Docteur Butler, sorcier, grand sorcier. Salut, visage blême. Oh, mais mon pauvre ami, dis quelque chose. salut, visage écarlate. Oh, mais pas ça. Ils sont très susceptibles, méfie-toi. Ah, tu connais ma femme, c'est toujours la même. Mais entre donc réellement, œil de perdrix. Ne reste pas là, debout drapé dans tes plumes. Sois le bienvenu sous notre toit. Salut, mon colon. Salut toi-même. Salut, Potakiki. Salut, grand mangeur de caribou, pourvoyeur de poudre et de cacao. Daigneras-tu te plier sur ce tabouret? Et toi ne reste pas là. Les Indiens ont horreur que les femmes s'introduisent dans les conversations. Occupe-toi, tricote, fais semblant d'être ailleurs. Bienvenue à sa virilité. Tipolt Apcook, visage pâle. Tipolt Apcook. Que le grand fornicateur te le rende. Honneur et gloire, Potakiki. Travail, famille, patrie, œil de perdrix. Dis-moi, grand trousseur de loup, daigneras-tu prendre une rasade d'alcool? Un de perdrix, pas boire eau de feu. Eau de feu, manger muscle. Eau de feu, brûler boyau. Tord boyau. Eau de feu, tuer fœtus. Abakouk. Eau de feu, enlever âme. T'entends ça, Bibendum? Aïe de perdrix, coin coyote, pas boire eau de feu. Dakota. T'énerve pas, t'excite pas comme ça, si c'est contraire à tes principes, je comprends. Intention pas mauvaise, tu sais, moi bon bougre.
qu'il entrave. Ils sont très rusés, on ne sait jamais ce qu'ils comprennent ou ce qu'ils comprennent pas. Moi, ami, Castor et Pollux, frère de lait, ami, Castor et Pollux. Oh! Mais ferme-la,